Adi an paggamit han iyo incubator, ano? Ini nga, adi an power. Ini nga switch, haruba ini. So, yana, bag-o na ini, nabalyuan ta ini. An switch naman, ini naman nga switch, an kanan candler ini. Ayan, o, pagkita han gunay. Kon may sulod, pwede didi, pwede gihapon ha cellphone. Tapos, ini naman nga LED, ini naman nga bulb, is an kanan power ini. Han kanan incubator, an power system niya. Amo ini hiya. So, adi naman hiya nga LED, an kanan coil ini. Sakali baga kumita kamo nalagay ini, karuyag sidngon naka-activate an heater. Ma-coil, ma-bulb, malagay ini hiya. So, adi naman an aton thermostat. An aton thermostat, amo an temperature controller. Naka-set ini, ano, yana, naka-calibrate na ini. Naka-calibrate na ini nga thermostat. So, 37.4, 37.5, 37.6, 37.7, ngada 37.8, it iya ini nga setting. So, mag-38.0, okay pa ito ya. Normal pa ito ya. So, mag-38.1 something or ano, maghataas pa. Medyo calibrated, kakalibraton na ito liwat hiya ngahaw. Adi naman an aton switch sa para han automatic, manual. Yana, ano, kay naka-set ini yana ha automatic. An iya ini settings yana is kada 2 ka oras makiling adto kaluyo. Para maplastar ini, kon sakali magsalang kita hin gunay, igma-manual naton. Ngadi igbaw, manual, yan, makiling, magliliya. Tapos, kahuman, naplastar, ig-off, an off, utnga. Para maplastar, ano, ig-o-off naton. So, pwede niya tanggalon, para na han pagsalang, tatanggalon naton. Tanan pwede niya tanggalon, salang kita han gunay. Tapos, an pagsalang naman han gunay is kinahanglan an tais. An tais. Take note, an tais adi ha ubos. Da. Pagsalang han bunay, an tais adi ha ubos, ano. An pagmarking naman para sini. Ini. Tapos, dinhi naman an petsa. Para pagkita nimo it petsa, madali ka makakita. Ayan, oh. Para madali makit-an an petsa kung kakano mo iya ginsalang. An pagpetsa naman, halimbawa, yana kita nagsalang, an petsa kinabuwasan. Asya ito tiya baga pagtigaman. Kay matikang ka, kinabuwasan, usa ka adlaw, ngadto ha ika-11 days. 11 days, amo gihapon, kung naka-automatic, halimbawa, naka-automatic hiya. Pag naka-automatic, ikakadto mo gihapon nga nakasugad pa ito dapat, ano, kay naka-automatic hiya, pag bago ka mag-candling, kung naka-automatic hiya, ikadto naton manual. Yan, ma-manual, then, maplastar, candling kita. Ma-candling kita, anhi dinhi dapit. Anhi niya magtitikang iton mga ugat-ugat or may dadat nga baga nagliliya, amo iton fertile. An diri filter, ano, igawas. Tapos pwede na liwat hiya salangan hin bag-o na liwat hin mga bunay nga natirok. An pagtirok naman han bunay, tikang, halimbawa, nagtirok kita hin bunay Lunes, kun diri igchi-chiller, pagka Sabado it gab-i, 6 days la, kinahanglan masalang dayon an bunay para diri magraot an similya, an embryo han bunay. So, kahuman pagsalang han, kahuman nimo pagkanding, ayaw hingalimti, igbabalik naton ha automatic. Yan. Balik automatic, amo gihapon ito, makiling hiya ngadto iton kaluyo. Kun diin hiya makiling. Tapos 2 hours, amo gihapon ito, makiling hiya. So, an aton naman ika-last nga candling is 19 days. Ako diri nagkakandling ako, diri 18 days, 19 days. Before hiya ikadiha ilarom han hatchery. Ano? Kay kinahanglan, mas maupay nga 19 days, kay an 19 days, nakikit-an na an tusak niya, dinhi iton kadugtuan nga parte, aada nagtitikang na pag-crack or aada an tusak tipusa hiya. Tapos, kun waray pa ika-19 days, waray pa an tusak dida, an iyo kuhata, rungi, then kun hain an tusak, tsiki. Amo gihapon, an may tusak na dida, check, tapos ibutang ha ubos kun hain dapit an imo gintsikan. Halimbawa, ini hiya kay namarkingan ini hin ano pa ini, hin ekis, karuyag sidngon niya busted. So, Ibabaw-baw niyo kun hain niyo namarkingan. Kay adi ta magtitikang pag-crack. Makikita niyo kun hain dapit an ano. Kay, halimbawa, kun may check, may X, karog signgon, urhi mapusa or alanganin mapusa. Mapusa man hiya urhi. Asya it iyo panigamnan, kay bangin sumiring kamo, maghihinulat kita hin waray man kapusa. So, yana, 19 days pa la, maaram ka na kun ano an alanganin mapusa, ngan sigurado mapupusa. Ano? So, tiya. Tapos, ada na tiya dida an kuan, ada na tiya dida, ada na ha, waray man ini, ambot kun hain an iya hatcher. Tapos an aton yana kuan, an aton yana tubig, si adi na. Naka-auto water refill na ini, may floater, may-ada na niya tapper, may pan, may water pan, tapos ato didto an jug. Bali, usa ka salangan, kaya ini niya usa ka jug, ngada iton pagka usa, kaya na niya usa ka jug, kun ala. So, adi naman an aton valve, ano? Adi man, valve heater, bawbaw, coil heater, ha ubos. Asya ito niya. Mas maupay gamiton an aton na la coil, ano? Ayaw na la han valve anay. Kay an valve, kinahanglan an valve ini, pag naggamit kita han valve, idudusog ngadi an water pan, di para diri maghataas ura-ura an humidity. So, ididisog ini ngadi, tubtob ini niya ngadi nga katapusan. So, kun coil, ano, yana, coil, amo ini an kabutang. Mamarkingan ko ini, kun tubtob diin an imo pagbutang an tapper, kun hain dapit nakabutang, ano. So, amo la, human na ini, na-calibrate na, ay, waray nalalabtan, paggamit na la ini. Okay na ini. Tapos, an ini naman ngay-an, bangin nalimtan naton, an pangbutang ini, kinahanglan maplastar. Para iwas kay bangin masugad ko ini, halimbawa na ini. Bangin nimo diri maplastar. Ini man, ini man. O, bangin masugad. Pagkiling ito ngadto, tak, masangko, buong an mga bunay. So, kinahanglan naton ikadto ha butnga, ipla-plastar naton. Sa tiya, ha? Ayaw ingalimti, kinahanglan plastar. Butnga gud. Ngan ayaw ingalimti, kahuman pagsalang is ikadto naton ha automatic. Yan. Automatic na tiya magliliya. Ngadto hiton kaluyo nga parte, ma-stop, 2 hours, stop ngadto ha luyo nga parte. Iya ito babaliktaron an kabutang han bunay. So, okay na. Ayad nini nga incubator. Damo nga salamat.